Simkuring widing nambihan anu tadi disampaikan ku Kang Jafar. Simkuring baris menyampaikan bahwasanya yang namanya tosan aji, tosan itu artinya besi. Ari aji itu adalah nilai-nilai yang adiluhung. Supaya kita jangan sampai benda-benda cagar budaya, benda-benda non yang memang harus kita lestarikan. Kebanyakan kita selalu dibid'ahkan, ini musyrik, ini bid'ah. Karena kita bicara dasar hukum. Saya di pemerintahan, tentunya saya ketika kita mengedukasi ini kepada masyarakat, tentunya kita harus memiliki dasar hukum. Baik dasar hukum secara agama, dasar hukum secara negara, dan juga dasar hukum secara budaya. Dasar hukum secara agama itu termaktub di dalam surat Al-Hadid ayat 25. Di situ diterangkan bahwasanya kami telah menciptakan besi yang memiliki suatu kekuatan yang dahsyat, yang nantinya digunakan oleh manusia untuk digunakan di jalan yang maha kuasa. Yang kedua adalah surat As-Saba. Surat As-Saba ayat 10. Nanti bisa ibu bapak dibuka di rumah. Surat As-Saba ayat 10 itu menerangkan bahwasanya empu pertama yang dikasihkan kekuasaan, keahlian oleh Yang Maha Kuasa adalah Nabi Daud alaihi salam. Itu dasar hukum yang kedua. Yang ketiga dasar hukumnya itu surat Al-Kahfi ayat 96. Situ juga diceritakan kisah seorang Zulkarnain, seorang empu yang membuat pusaka-pusaka di zamannya. Ketika ada tokoh agama yang tidak paham tentang sejarah, karena di dalam Quran itu mencakup 3 hal. 1 tentang keyakinan, 2 tentang hukum, 3 tentang sejarah. Nah, sejarah ini yang selalu kita tidak paham, sehingga segala sesuatu bid'ah, segala sesuatu musyrik. Mustahil Yang Maha Kuasa pahiri jeung nu ngaranna keris da Allah mah beda jeung makhluk geus puguh. Eta dasar hukum yang pertama. Yang kedua dasar hukum secara negara. Undang-Undang nomor 5 tahun 2017 tentang kemajuan kebudayaan. Itu sudah kuat. Bahkan keris, salah satu benda pusaka yang ada di Indonesia itu adalah keris. Bahkan sudah diakui oleh dunia, UNESCO. Bahkan sertifikatnya sudah keluar. Yang ketiga dasar hukumnya adalah dari dasar hukum naskah kuno, yang dikeluarkan atau dicatat oleh salah satu raja pada zaman dulu, yaitu Siksakanda Ingkarsian. Bahwasanya ageman raja itu adalah salah satunya keris. Ada juga kujang. Kujang itu baru ke abad sekitar zaman Prabu Niskala Wastukencana. Ketika ada pergeseran strata sosial antara bangsawan dengan rakyat, ada kesenjangan sosial. Makanya beliau bertafakur bagaimana caranya menyatukan masyarakat dengan pemimpinnya pada waktu itu. Sehingga diciptakan satu senjata, yaitu yang namanya kujang. Jadi senjata kujang itu bisa dimiliki oleh siapapun, dari seterasa masyarakat biasa sampai dengan raja. Tetapi yang membedakan adalah jenis-jenisnya saja. Ada jenis kujang ciung, kujang naga, kujang kuntul, kujang bangkong, kujang jago, kujang geni, dan lain sebagainya. Contoh kujang ciung mata 9 itu ageman para raja. Kujang mata 7 itu ageman putra mahkota. Kujang naga itu ageman para jaro. Nah, jaro misalkan Ciampanan, ku Gara Tengah itu agamanya kujang jago. RT RW itu sama kujang jago. Ketua kampung, ketua lembur. Tetapi yang membedakan adalah titik atau lubang yang ada di kujang naga tersebut. Ada kujang bangkong, itu diperuntukkan untuk para guru. Guru tepa, guru naon aya ayeuna. Kuntul diperuntukkan untuk para wirausahawan. Nah, kujang kuntul seperti yang itu yang napel dina kalapa, kita kujang kuntul. Kemudian kujang jago diperuntukkan untuk apa? Para prajurit. Ada kujang badak. Nah,
Ada kujang badak juga. Nah itu jenis-jenisnya. Makanya alhamdulillah berkat kejelian leluhur kita sehingga degradasi kesenjangan sosial bisa ditanggulangi. Sehingga tidak ada kasta-kasta pada zaman waktu itu. Mungkin itu yang bisa kita sampaikan di sini. Semoga balabar tentang Tosan Aji ini menjadi suatu edukasi, pengetahuan bagi kita. Kalau memang kita di rumah gaduh pusaka, sok dirawat kurang. Da dasar hukumna geus puguh aya. Sing anu teu percaya kana Quran berarti teu iman. Dina rukun iman geus puguh. Kahiji percaya ka saha? Ka Gusti Allah. Kadua percaya ka saha? Ka saha? Ting. Ka para malaikat. Allah. Ketiga percaya ka Rasul. Kaopat percaya ka kitab. Kitab-kitab salah satunya naon? Al-Qur'an. Nah, lamun orang terpercaya karena ayat surat nu tadi berarti orang geus iman ka Gusti Allah. Tak bentuk wujud barang nama iya. Ngan ieu mah teu gaduh kekuatan naon. Tapi singa wujud dina diri orang. Sifat-sifat jalmi anu niluhung kaditu nama. Handap asor marahmai amis budi. Harapannya naon? Supaya ia ageman tiasa nyurup urang tiasa neraskeun estafet leluhur urang kapungkur. Mun karuhun urang baheula mah teu adigung teu adiguna piraku urang kudu sombong. Da karuhun urang ge teu sombong. Dia mah hanya mung saukur simbol. Netelakeun ngawujudkeun yen naon nu aya di dina Al-Qur'an tah ieu barangna. Aya bedog, aya pedang. Lamun keris dibid'ahkeun, mun keris jadi musyrik. Berarti pedang anu dicepeng ku Rasul musyrik atuh. Sarumi dibikin tina bahan wesi aji. Bahkan dina wesi aji juga ada tingkatan-tingkatan. Aya wesi karangkijang, wesi aji, pelosani, bahkan ada 17. Karangkijang itu ada panditanya besi pilihan. Bahkan untuk membuat suatu parabot pusaka pada waktu itu sepuh mah sembarangan, kada saum. Bahkan saumna oge bisa 40 hari. Milihan bahan-bahan lagi bahan pilihan. Jadi ketika di mentring beda. Jadi apa? Penempaannya asak matang. Tah orang dina hirup teh kada asak kada matang. Dina perencanaan sampai dengan pelaksanaan sampai dengan akhir kada asak. Nah untuk mengasahkan eta kedah laku jiwa, kedah gawe capek. Lamun hayang ngalamun da moal nepi-nepi urang, anggar kudu gawe. Tah, Sunda bisa nanjer, budaya Sunda bisa maju lamun urang ngahiji, hayu urang capek. Gawe capek. Kudu daek capek. Tah, sekolot urang mah baheula mah moal aya sawah di dieu lamun urang teu dipaculan. Tah hiji filosofi pangitan ti para sepuh kapungkur. Makanya balabar jagat oge di dinya jagat alit jeung jagat gede. Jagat alit nu aya dina diri urang eta aya nu aya di alam jagat besar. Pangitan kitu engke langkung jelas nama dina balabar jagat Galuh Gara Tengah anu bari didugikeun ku Kang Ilham dosen Unigal anu sok ngajelaskeun dina mata kuliah kagaluhan. Pangitan kitu ti simpuring sareng Kang Japar nyungkeun dihapunten bilih dina penyampaian ieu aya lepatna hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.